Ég þakka háttvirtum þingmanni fyrir hans svör og ég vil velta upp og ég skil hann þannig rétt að hann hafi ekki dæmi til þess að talsmenn Framsóknarflokksins hafi í aðdraganda kosninga gefið fyrir eitt slíka þjóðaratkvæðagreiðslu. Enda var það hrein stefna okkar og bæði það rætt í okkar kosningabaráttu að tala, áttu ekki tala okkur innan það að lofa slíkri þjóðaratkvæðagreiðslu. Við erum óbundnir af slíkum lofum. Það var engin slík lofur svikið. Engin sem kaus Framsóknarflokkinn átti vona því að við myndum standa fyrir þjóðaratkvæðagreiðslu. Það mikilvægt. Ég held að sé engin spurning að það þurfið að leyfa almenningi að koma að þessu. En stefnir ekki allt í að verði í þjóðaratkvæðagreiðsla? Jú, Meða við svona einhvern veginn þá stöðu sem upp í pólitíkinni, fylgi flokka og svona. Það lítur að stefna í það. Ég alveg til í að hafa kosningum þetta strax eftir kosningar, ef það það sem minn vilja og ná saman að það. Getur þið treysti að það verði þjóðaratkvæðagreiðsla um áframhaldandi viðræður? Að sjálfsögðu kemur til þjóðaratkvæðagreiðslu. Um áframhald viðræðna ef að Framsóknarflokkurinn verður í ríkisstjórn. Já, ég hef verið mjög opinn hvað dagsetningar varðar á þessari þjóðaratkvæðagreiðslu. Munið þið haldast líka þjóðaratkvæðagreiðslu? Af því að það er greinilega krafa það að þessar viðræður verði klárar og sumir segja þetta sé ekki endilega spurningum Evrópusambandið, þetta er spurningum að það leifa þjóðinni að eiga orðum þetta. Ja. Ef að menn vilja klára viðræðurnar og sjá hvað kemur út úr þeim, þannig að það snýst það. Þannig að ég spyr aftur. Og þú svarar? Ég hef alltaf gert ráð fyrir þessi atkvæðagreiðsla færi fram, þú hefur spurt með þess áður og fleiri hafa gert það. En verður hún haldin? Það held ég leta vera. Hvað með sveitastjórnarkosningum, hvernig líst þér á það? Frosti segir í dag að Framsóknarflokkurinn hafi sett fram loforð um þjóðaratkvæðagreiðslu til að tryggja að þjóðin yrði spurð ef ríkisstjórnarflokkur myndi vilja halda áfram aðildarviðræðum. Ekki til þess að spyrja hvort viðræðum skyldi hætt. Að sjálfsögðu kemur til þjóðaratkvæðagreiðslu en menn hljóta við ákvörðunum tímasetningu slíks að taka inn í reikningin aðstæður. Þannig að þetta var varnagli sem þið settu þetta orðalag? Já, varnagli.